Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maènga' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, èngghi. Seandainya bâdâ orèng, seandainya orèng sè lèbât, sè andi' maksod lèbâdhâ è adâ'na orèng sè abhâjâng yang sudah menyiapkan sutronya, onèng dâ' ka dhusana, maka tantona orèng ka'dinto bhâkal ngantos. Ngantos sampè' 40 arè, bahkan è dâlem hadis sè laèn ka'dinto 40 taon. Lebbi bhâghus kaangghuy abâ'na ka'dinto ponapa ngantos sampè' orèng ghellâ' lastarè asholat, bhuru lèbât. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billah. Hamidan lillah tabaraka wa ta'ala, musalliyan wa musalliman ala Rasulillah Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli, ibni Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Wa bis sanadil muttasil ilal Imam Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini amin, ila an qala, babu sutratil musalli. Dhinèng ghâpanèka, panèka bab nerrangngaghi dheng-andhengnga orèng sè asholat. An Abi Juhaimin, ampon èriwayattaghi dhâri Abi Juhaim ibnil Harithi. Temmo, gimana? Sutratus shalah, hah? Belum. Boleh kenceng. Dhâri Ki Halimi kan tanya, sutratus shalah. Qala, ampon adhâbu pasèra Abi Juhaim, kadhâbu, qala, ampon adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dâ' kadhâbu, "Lau ya'lamu." Lamon onèng al-marru, pasèra orèng sè lèbât. Lèbât è ka'dimma? Baina yadayil musalli, è dâlem antarana adâ'na orèng sè abhâjâng. Onèng-onèng, madza, dâ' ka ponapa, alaihi, sè malarat attas al-marru, minal itsmi, nyatana dhâri dhusa. Minal itsmi, nyatana dhâri dhusa. Lakana, jawaban lau, lakana, maka tantona bâdâ. Ayyaqifa, ponapa kodhu neng-enneng pasèra al-mar, neng-enneng arba'ina, è dâlem 40, apana, yauman, arèna. Khabar kana, khairon, panèka lebbi bhâghus, lahu, kaangghuy al-mar, ayyamurra, katèmbhâng kodhu lèbât pasèra al-marru, baina yadaihi, è dhâlem antarana adâ'na al-musalli. Muttafaqun alaih. Ai hadzal hadits, panèka hadits muttafaq alaih. Wal lafdhu, bân dhinèng lafadz hadits, lil Bukhari, panèka tettep èkaandi' Imam Bukhari. Wa waqa'a, bân tèbâ, fil Bazzari, è dhâlem riwayat Al-Imam Bazzar, min wajhin, dhâri sanad, akhara, sè laèn. Apa sè tèbâ? Arba'ina kharifan, ponapa lafadz hadits arba'ina kharifan? Arba'ina, 40, è dhâlem 40 apana? Kharifan, taonna. Para ca-kanca sè èmoljâ'aghi sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkèn ka'dinto kita akan membahas tentang masalah sutratul musalli, sesuatu yang dibuat sè èkaghâbây dheng-andheng sè èsabâ' è adâ'na orèng sè abhâjâng. Manabi dhân kaulâ bân panjhennengngan, misalnya pernah abhâjâng è masjid-masjid, masjid-masjid mungkin, ya, dikatakan masjid-masjid tarètan kaulâ bân panjhennengngan, kelompok sebelah ka'dinto, pastè è ka'dissa' èsadhiyâ'aghi sutro. Èngghi, dheng-andheng seukuran mungkin sakilan setengah, yang terbuat dari kaju. Èngghi, yang terbuat dari kaju, èngghi, yang digunakan ketika ada orang yang mau sholat, kemudian kebetulan berada di tempat yang di depannya sering orèng lèbât, maka ka'dissa' èsabâ' sutro. Dheng-andheng sè èsabâ'âna, ghâmpangnga pengganti manabi è dhâlem kaulâ bân panjhennengngan sèstona tekka' ta' angghuy ka'dinto cokop, yaitu dengan sajadah ka'dinto ampon memenuhi kesunnahan sè ènyama sutro ka'dinto. Èngghi kadhi sabâ' bâdâ ka'dinto, èngghi kadhi ka'dinto. Kemudian kita sholat di belakangnya. Depan kita nyamana ka'dinto nyamana sutro, sutratul musalli. Disyariatkan di dalam agama Islam tidak lain kaangghuy sopajâ pertama karena ka'dinto sholat ka'dinto hubungan antara makhluk sakalabân Khalik. Ketika kaulâ bân panjhennengngan ponapa mengawali sholat kita kalabân takbir Allahu Akbar, maka di situlah terjadi hubungan yang erat antara kaulâ bân panjhennengngan kalabân ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga betul-betul bagaimana cara sholat kaulâ bân panjhennengngan menjadi sholat yang khusyuk. Sholat yang betul-betul khusyuk. Èngghi, sehingga Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kepada kita kaangghuy sopajâ jhâ' sampè' manabi bâdâ orèng abhâjâng, kemudian ampon ngangghuy sutro, dheng-andheng ghellâ' jhâ' sampè' alèbâdhi tempat di antara orèng sè abhâjâng bân kalabân sutrona ghellâ'. Dhâddhi, manabi akad ka'dinto misalnya, kaulâ bâdâ ka'dinto, è ka'dinto sutro. Allahu Akbar, bâdâ orèng lèbâdhâ. Maka Rasulullah mengingatkan, "Sènga', jhâ' lèbât." Apa napa sabâbbhâ? Karena akan mengganggu dâ' ka khusyuknya orèng sè abhâjâng, sè pertama. Nomor dua, ka'dinto, tempat ka'dinto adalah tempat yang suci. Èngghi, tempat berdirinya seorang hamba dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga betul-betul Rasulullah akan mengingatkan kaulâ bân panjhennengngan, manabi bâdâ orèng abhâjâng, kemudian è adâ'na ampon bâdâ sutroh, maka jhâ' sampè' dân kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto melewati di depannya. Maka ada ancaman dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èngghi, sutroh ka'dinto para hadirin sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidak harus berupa ponapa? Berupa patoghân atau kaju ka'dinto. Bhunten. Poko'na kadhi ponapa, è adâ'na orèng sè abhâjâng bâdâ tandhâ. Baik aropa kaju, tongket, otabâna mong tadâ' sama sakalè garis. Atau sè ghâmpang mangkèn ngangghuy sajâdâ ampon. Èngghi, ka'dinto manabi dân kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng kadhibi' èngghi, otabâna di lapangan yang luas. Tapè manabi abhâjâng è dâlem sèttong masjid, ka'dinto maka sutroh kaulâ bân panjhennengngan èngghi ka'dinto sof yang ada di depan kaulâ bân panjhennengngan. Sof yang ada di depan kaulâ bân panjhennengngan. Ka'dinto sè èkoca' sutroh. Otabâna kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng pas è adâ'na langsung misalnya bâdâ tiang. Nèka bisa jhughâ dhâddhi sutroh kaulâ bân panjhennengngan. Atau di depan kaulâ bân panjhennengngan langsung tembokna masjid. Maka ka'dinto jhughân sebagai sutroh kaulâ bân panjhennengngan ketika asholat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maènga' dâ' ka kaulâ bân panjhennengngan, èngghi, seandainya bâdâ orèng, seandainya orèng sè lèbât, sè andi' maksod lèbâdhâ è adâ'na orèng sè abhâjâng yang sudah menyiapkan sutronya, onèng dâ' ka dhusana, maka tantona orèng ka'dinto bhâkal ngantos. Ngantos sampè' 40 arè, bahkan è dâlem hadis sè laèn ka'dinto 40 taon. Lebbi bhâghus kaangghuy abâ'na ka'dinto ponapa ngantos sampè' orèng ghellâ' lastarè asholat, bhuru lèbât. Sèngghâna dâri ka'dinto para jamaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, para ulama berbeda pendapat è dâlem masalah hukum meletakkan sutroh dheng-andheng è adâ'na orèng sè abhâjâng. Èngghi. Orèng sè abhâjâng ka'dinto. Ponapa hukumma wajib, ponapa hukumma mustahab, ponapa ka'dinto apa, ponapa sunnah muakkadah. Maka para ulama berbeda pendapat sampè' bâdâ tello' pendapat. Pendapat yang pertama, èngghi, pendapat yang pertama ka'dinto manabi bâdâ orèng abhâjâng, maka wajib è adâ'na ka'dinto bâdâ sutrona, bâdâ dheng-andhengnga. Nèka menurut Al-Imam Ahmad. Al-Imam Ahmad Al-Hambali mengatakan bahwasanya hukum meletakkan sutro di depan orang yang sholat hukumnya wajib. Bahkan manabi ta' mangghi, garis. Nèka, sèngkèna, mereka, tarètan kaulâ bân panjhennengngan dari kelompok sebelah, masjid-masjid sebelah. Iki, kemudian kadhiyâ saporana, kadhiyâ Masjid Muhammadiyah, Masjid Salafi, mereka menyiapkan. Karena mangkat wajib. Karena atas-atas mereka mengatakan bahwasanya mereka itu bermazhab Hambali di akhir-akhir. Walaupun awalnya tidak anti madhab, tapi dalam mereka sè Salafi sè akhir-akhir itu mengakui jhâ' bermazhab Hambali, Imam Ahmad. Sèngkèna pas tè è Mekkah, manabi kaulâ bân panjhennengngan ka Mekkah ka'dinto, pas tè setiap masjid bâdâ sutrona, nyabâghi. Nyabâghi kadhiyâ ka'dinto, kadhiyâ ponapa? mimbar nè'-kènè', nah, ka'dinto nyamana sutroh. Karena mereka pendapat hukumma wajib. Pendapat yang kedua, ka'dinto hukumnya sunnah. Dan ini yang diikuti oleh pendapatnya Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, bân Imam Malik. Imam Abu Hanifah bân Imam Malik. Ka'dinto hukumnya sunnah. Pendapat yang ketiga mengatakan ka'dinto ponapa? Termasuk mustahabbah muakkadah, yaitu hukumnya sangat disunnahkan. Sangat disunnahkan. Sèngkana manabi kaulâ bân panjhennengngan asholat kemudian mraktèkaghi dâ' ka sutro ka'dinto, dan kaulâ bân panjhennengngan akan mendapatkan pahala. Niat kaangghuy ittiba' dâ' ka sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto para ca-kanca sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, sèngkana para ulama ka'dinto ponapa? Sakèng pentingnga kaulâ bân panjhennengngan sènga' jhâ' sampè' lèbât è adâ'na orèng sè abhâjâng. Orèng sè abhâjâng. Bahkan è ka'dinto manabi lèbât, ada yang mengatakan termasuk minal kabair, termasuk dhusa rajâ. Wa muqtada dzalik, lagi. Qala An-Nawawi wa fi hadzal hadits dalilu tahrimil murur. Hadis ka'dinto dhâddhi dalil jhâ' sangghuna haram hukumma, dan kaulâ bân panjhennengngan alèbât è adâ'na orèng sè abhâjâng. Selama orèng ghellâ' ngangghuy sutro. Ngangghuy sutro. Haram hukumma. Bahkan dianggap minal kabair. Èangghep ponapa? Minal kabair, termasuk dhusa sè rajâ. Dhusa sè rajâ. Termasuk sudah dhusa sè rajâ. Dhâddhi ka'dinto para ca-kanca sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyid Alawi bin Abbas Al-Maliki rahimahullahu ta'ala, beliau mengatakan bahwasanya dari hadis ka'dinto bisa kita ambil hukum kaulâ bân panjhennengngan èpakon kaangghuy mensucikan tempat sholat kaulâ bân panjhennengngan. Jadi, tempat sholat yang kita gunakan untuk ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala betul-betul kita muliakan. Sampè' Rasulullah ghellâ' mengingatkan, sènga' mon bâdâ orèng abhâjâng, jhâ' sampè' lèbât è adâ'na. Karena ghellâ' ketika seorang hamba Allahu Akbar, berarti ngadhep dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' ghun-ghângghu rè. Nèka sè pertama. Sè nomor dua, sè nomor dua èngghi ka'dinto, al-iqab alal mukhalafat innama yubna alal ilmi bi ahkamiha. Al-Malikiyah, mazhab Maliki mengatakan bahwasanya dosa ka'dinto, dosa ka'dinto kaangghuy orèng sè lèbât ka'dinto khusus kaangghuy orèng, èngghi orèng sè onèng jhâ' sangghuna è ka'dissa' bâdâ orèng sè abhâjâng. Tapè dengan sengaja maksa abâ'na kaangghuy ponapa? Kaangghuy lèbât. Nèka dhusa. Dhâbuna Al-Imam Malik è dâlem mazhab Maliki. Dhâddhi, al-iqab al-mukhalafat, sèksaan gara-gara bâdâ pelanggaran è ka'dissa', è ka'dinto dibangun atas dasar onèng. Manabi ta' onèng, maka ka'dinto tidak ada siksaan. Kata-katanya rufi'al qalam, èngghi. Termasuk perkara-perkara yang èpaèlang catatanna ghellâ' ketika kaulâ bân panjhennengngan akadhi orèng sè ta' onèng dâ' ka hukumma. Dengan catatan, memang dia itu betul-betul jauh dari para ulama dan semacamnya. Ka'dinto. An Aisyata, èriwayataghi dâri Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, qalat, adhâbu pasèra Aisyah, dâ' kadhâbu, su'ila, ampon ètanya'aghi pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fi ghazwati Tabuka, è bâktona perrang Tabuk, ètanya'aghi an sutratil musalli, dâri dheng-andhengnga orèng sè abhâjâng. Faqala, maka adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dâ' kadhâbu, "Mitslu mu'akhkharatir rahli." Panèka saompamana di-budina atau konco'na ka'dinto tompa'an. Akhrajah, makalowar hu dâ' ka hadzal hadits, Muslimun, pasèra Imam Muslim. Pernah Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha adhâbu, Rasulullah ka'dinto pernah ètanya'aghi tentang masalah sutra. Sè maksod, saponapa okoranna ka'dinto orèng ka'dinto ampon dikatakan nyabâ' sutra. Orèng sè abhâjâng ka'dinto ampon dikatakan nyabâ' sutra è adâ'na. Maka èjâwâb sareng Rasulullah ka'dinto, "Mitslu mu'akhkharatir rahli." Akadhiyâ èngghi sesuatu yang ditaruh, yang diletakkan è palèng ujung budina tompa'an, tompa'an sè bâdâ sè èsabâ' è attassana onta. Manabi kaulâ bân panjhennengngan, èngghi, manabi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto ponapa ngoladhi dâ' ka internet ka'dinto, ka'dinto onta. È attassana onta bâdâ tompa'anna. Ka'dinto sè kaju sè èpadhâddhi sandhârân sè è budi ka'dinto kaangghuy orèng sè nompa' ponapa onta, nyamana mu'akhkharati rahli. Manabi diukur kalabân ukuran ka'dinto dhâbuna para ulama, sulutsai dzira', dua per tello' lengngen kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi lengngen ka'dinto èbâgi saparo, èbâgi tello' ghâllu, tong, dua, tello', berarti sekitar ka'dintoan. Sekitar akadhi ghellâ' sakilan satengah, sakilan satengah. Nèka sutratul musalli. Yang ghellâ' ada yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan sunnah, ada yang mengatakan sunnah muakkadah, sangat disunnahkan. Jadi, manabi mazhab Syafi'i, ka'dinto mènangka hukumma sunnah. Okoranna, tèngghina ka'dinto ponapa? Minimal sakilan satengah. Kemudian sabâ' è adâ'na tempat kaulâ bân panjhennengngan asholat. Dhâddhi, manabi bâdâ orèng lèbâdhâ, ka'dinto ampon onèng, oh, ka'dinto bâdâ orèng abhâjâng. Jhâ' sampè' manabi kaulâ bân panjhennengngan lèbâdhâ, antos. Karena mon terros, maka ka'dinto ponapa? Kaulâ bân panjhennengngan berarti alakonè dhusa rajâ, haram hukumma. Ajhâlân è adâ'na orèng sè abhâjâng, kecuali è ka'dissa' bâdâ hajat daruri, hajat yang tidak bisa ponapa ditinggalkan. Contoh, misalnya dikatakan contoh ka'dinto akadhiyâ dhân kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng è matof. Matof ka'dinto ponapa? Tempat kaulâ bân, halaman masjid, tempat kaulâ bân panjhennengngan atawaf è Ka'bah. Ompamana nyamana orèng atawaf kan abdhel ajhâlân ghi. È ka'dissa' pastè bâdâ orèng abhâjâng. Kadhi ponapa hukumma? Maka ka'dinto conto kèngèngnga kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng otabâna lèbât è adâ'na orèng sè abhâjâng karena bâdâ darurat. Sampè' Syekh Muhammad Amin Al-Qutbi Beliau mengatakan bahwasanya Syekh Muhammad Al-Arabi At-Tabbani mengatakan, "Yahrumu al-murur baina yadil musalli mahma kanat suratuhu illa fil mataf, fa innahu yajuzu al-murur baina yadil musallin fihi." Sampai beliau mengatakan bahwasanya haram hukumma lèbât è adâ'na orèng sè asolat, bagaimanapun bentuknya, kecuali cuma ketika bâdâ è mataf, è tempat kalabân panjhennengngan atawaf. Abhâjâng, atawaf, è budina pasti bâdâ orèng sè abhâjâng, maka kadhi ta' ponapa, dhâbuna beliau. Ha, dhâbuna beliau ta' ponapa. Èngghi. Dhâddhi, ka'dinto okoranna ghellâ'. Wa an Sabrata. Bân èriwayataghi dhâri Sabrah ibni Ma'badin, sè pottra lakèna Ma'bad Al-Juhani radhiyallahu anhu, qol, adhâbu pasèra Sabrah, dâ' kadhâbu, qol, ampon adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dâ' kadhâbu, "Liyastatir ahadukum fis sholati walau bisahmin." Liyastatir, beccè' aghâbâyâ dheng-andheng, ahadukum, sapa sala sèttongnga bâ'na kabbhi, fis sholati, è dhâlem solat, walau bân sanajjân, bisahmin, panèka kalabân ana' panah. Akhrajah, makalowar hu dâ' ka hadzal hadits, Al-Hakimu, pasèra Imam Al-Hakim. Al-Hakimu, pasèra Al-Imam Hakim. Dhâbuna Rasulullah, beccè' aghâbâyâ dheng-andheng sapa sala sèttongnga bâ'na kabbhi è dhâlem solat. Jumhur ulama, kebanyakan para ulama mengatakan aghâbây dheng-andheng ka'dinto hukumnya sunnah, bahkan sunnah muakkadah. Coma ghellâ' pendapatnya Al-Imam Ahmad Al-Hambali mengatakan hukumnya wajib. Sampè' sakèng pentingnga dhâbuna Rasulullah, mon ta' nemmo dâ' ka sutra, maka sabâ' ana' panana è adâ'na sebagai pengganti dari sutra ghellâ'. An Abi Dzarrin. An Abi Dzarrin, èriwayataghi dhâri Abi Dzar Al-Ghifari radhiyallahu anhu qol. Adhâbu pasèra Abi Dzar, dâ' kadhâbu, qala, ampon adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dâ' kadhâbu, yaqta'u. Yaqta'u, bhâkal megghâ', sè maksod bhâkal ngorangè. Sholatar rajuli, dâ' ka pahalana sholatta orèng lakè', al-muslimi, sè muslim, idza lam yakun, bilâ ta' bâdâ, baina yadaihi, panèka è dhâlem antarana adâ'na ar-rajul al-muslim, mitslu muakhkharatir rahli, ponapa sapadâna konco' budina tompa'an, apa sè bisa ngorangè dâ' ka pahalana rèng lakè' ghellâ'? Al-mar'atu, pasèra rèng binè', wal himaru, bân kaleddhâi, wal kalbu, bân patè', al-aswadu, sè abârna celleng. Al-haditsah, ai nyampornaaghiyâ pasèra panjhennengngan dâ' ka hadis. Wa fihi, bân panèka bâdâ è dhâlem hadis, al-kalbul aswad syaitanun. Dhinèng lafat al-kalbul aswad syaitanun. Al-kalbu, dhinèng patè' al-aswadu sè abârna celleng, syaitanun, panèka sètan. Akhrajah, makalowar hu dâ' ka hadzal hadits, Muslimun, pasèra Imam Muslim. Wa lahu, bân panèka, wa lahu, bân panèka èkaandi' Imam Muslim, an Abi Hurairah, an Abi Hurairah, dâri Abi Hurairah, nahwuhu, dhinèng sapadâna hadits, dunal kalbi, salaènna lafat al-kalbu. Wa li Abi Dawuda, bân panèka tettep èkaandi' Imam Abu Dawud, wan Nasa'i, bân Imam An-Nasa'i, an Ibni Abbasin, dâri Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, nahwuhu, dhinèng sapadâna hadits, duna akhirihi, salaènna dhi-budhina hadits. Wa qayyada, wa qayyada, bân malangghâri pasèra Ibnu Abbas, al-mar'ata, dâ' ka rèng binè' ghellâ', bil haidi, kalabân rèng binè' sè haid. Bil haidi, kalabân rèng binè' sè haid. Pernah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhâbu tentang fungsi atau tojjhuwânna aponapa ma' disunnahkan. Menurut mazhab Syafi'i, disunnahkan manabi abhâjâng aghâbây dheng-andheng sabâi adâ'na. Èngghi, karna ka'dinto bisa mengurangi dâ' ka kekhusyukan kaulâ bân panjhennengngan. Manabi kaulâ bân panjhennengngan asolat korang khusyuknya, berarti pahalana jhughân korang. Sè kèna è ka'dissa' Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mensyariatkan ma'lè solat kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi solat sè samporna pahalana, maka manabi asoladhâ ka'dinto sèyabhâghi dheng-andheng sabâi adâ'na. Ma'lè orèng ka'dinto onèng jhâ' sangghuna kaulâ bân panjhennengngan dalam keadaan solat, sèngghâna orèng ghellâ' ta' bhâkal lèbât è adâ'na. Karna ghellâ', ketika kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng, kemudian è adâ'na sobung satir, sobung sutro, manabi bâdâ orèng lèbât, ka'dinto ngorangè dâ' ka kekhusyukan kaulâ bân panjhennengngan. Mangkana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Yaqta'u shalatar rajul muslim idza lam yakun baina mithlu muakhiratir rahli al mar'a." Manabi bâdâ rèng binè' lèbât, ha? Ka'dinto bisa memecah dâ' ka konsentrasi kaulâ bân panjhennengngan. Bâbâjâ, maka bhâkal dhâddhi sabâbbhâ pahala solat kaulâ bân panjhennengngan menjadi ponapa? Berkurang. Sèngghâna èngghi. Sèngghâna Al-Imam Ahmad, Al-Imam Ahmad Ibn Hambal mengambil hadis ka'dinto secara zahirnya. Ponapa? Termasuk perkara sè bisa marosak, mabhâtal dâ' ka solat kaulâ bân panjhennengngan, èngghi ka'dinto manabi bâdâ orèng abhâjâng, kemudian pas lèbât rèng binè' è adâ'na, pas lèbât kèbân, baik itu himar otabâna keledai otabâna patè' ka'dinto, langsung bhâtal solatta. Ini menurut ponapa? Imam Ahmad, ketika kaulâ bân panjhennengngan tidak meletakkan sutroh sè bâdâ è adâ'na. Èngghi. Adapun kaulâ bân panjhennengngan yang mengatakan hukumnya sunnah ka'dinto, èngghi. Yang mengatakan sunnah ka'dinto mengatakan ta' bhâtal. Manabi bâdâ rèng binè' sampè' pas lèbât è adâ' kaulâ bân panjhennengngan ta' bhâtal. Coma ngorangè dâ' ka pahala. Napa buktèna? Buktèna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam è dâlem sèttong riwayat pernah abhâjâng pas, ponapa? È adâ'na Sayyidah Aisyah dalam keadaan asarèn. Dhâddhi Rasul ka'dinto abhâjâng pas è adâ'na, ponapa, Sayyidah Aisyah asarèn akadhiyâ jenazah ka'dissa'. Ini menunjukkan bahwasanya salat ka'dinto ta' batal ketika è adâ'na bâdâ rèng binè'. Makanya ka'dinto cuma hukumnya sunnah, sehingga ghellâ' manabi abhâjâng parèng sutra satir sopajâ kaulâ bân panjhennengngan ketika bâdâ rèng binè' lèbât ka'dinto ponapa? Rèng binè' ka'dinto bhâkal onèng jhâ' bâdâ orèng abhâjâng. Sehingga ngantos ta' lèbât, nah, ka'dinto akan bisa membuat kaulâ bân panjhennengngan khusyuk. Èngghi, khusyuk. Dhâggi' bâdâ pembahasan yang sangat penting tentang apa-apa yang sering kaulâ bân panjhennengngan lihat di lapangan. Ponapa? Terkadang manabi kaulâ bân panjhennengngan abhâjâng temmo-temmo ketika lèbâdhâ pas padâna bâdâ orèng sè atokaran. Ètinju, èpokol. Napa sabâbbhâ? Nèka bhâkal hadis yang kita baca nèka. An Abi Sa'idin. Nyangkep sètan kaulâ bân panjhennengngan. An Abi Sa'idin, èriwayat dâri Abi Sa'id radhiyallahu anhu qol. Qala, ampon adhâbu pasèra Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dâ' kadhâbu, "Idza shalla," bilâ asolat, "ahadukum ila syai'in," ngadhep dâ' ka tong-sèttong, "yasturu," sè notopi, sè ngandhengngi ponapa syai' hu dâ' ka ahadukum minan nasi dâri manossa. Fa arada, maka lantas ngarebbhâghi ahadun pasèra sala sèttong orèng, ayyajtaza dâ' kodhu lèbât pasèra ahadun, lèbât-lèbât baina yadaihi, è dâlem antarana adâ'na ahadukum, falyadfa', maka beccè' nola'a pasèra ahadukum hu dâ' ka ahadun, fa in aba, maka lamon ta' poron pasèra ahadun, falyuqatil, maka beccè' merrangèna pasèra ahadun hu, ahadukum hu dâ' ka ahadun, fa innama, maka angèng pasèna huwa dhinèng ahadun, syaitanun, panèka sètan, muttafaqun alaih, ai hadzal hadis, panèka hadis muttafaq alaih. Wa fi riwayatin, bân panèka bâdâ è dâlem riwayat sè laèn, al-qarina. Qarina ponapa lafat al-qarin. Para ca-kanca sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâbuna Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ketika bâdâ orèng abhâjâng, ampon nyabâ' sutra è adâ'na. Abhâjâng ngadhep dâ' ka sutra, dheng-andheng sè sabâ' è adâ'na. Temmo-temmo bâdâ orèng sè maksa lèbâdhâ. Maka ka'dinto dhâbuna Rasulullah, ponapa? "Falyadfa'hu." Jungka'aghi, yâ. Yâ, pokokna jungka'aghi. Manabi ta' poron, falyuqatil, tokarè, pokol. Nèka dhahirnya hadis. Sèngghâna, èngghi. Sèngghâna ka'dissa' serrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan ngoladhi di masyarakat, khususnya dari kelompok-kelompok sebelah yang mengamalkan dâ' ka dhahirnya hadis tanpa memperhatikan dâ' ka dhâbuna para ulama, sehingga mereka ponapa? Secara keras. Terkadang sampai bâdâ sè atokar karena mempraktekake hadis ka'dinto. Dhâddhi, kadhâng-kadhâng abâ' nenget kèya. Sè lèbât nenget kèya. Sè lèbât ta' ollè panèka, pagghun maksa. Mo' bâdâ sè èkoco. Nèka karena mempraktekake hadis, dhahirnya hadis ka'dinto. Padahal, èngghi, dhâbuna Al-Imam An-Nawawi. Al-Imam Nawawi mengatakan, karena kita itu madhabnya madhab Syafi'i yang mengatakan sunnah. Wad'us sutra ka'dinto hukumnya sunnah. Beliau mengatakan, "La a'lamu ahadan minal fuqaha qala biwujubid daf'i." Dan kaulâ ta' pernah ngaonèngè dâ' ka sala sèttong dâri ulama ahli fikih yang mengatakan wajib hukumma ajhungka'aghi ghellâ'. Bal bali sarraha ashabuna anna dzalika mandub, wa qad sarraha bidzalika ahlu dhahir. Bal bali kami ashabus Syafi'i mengatakan bahwasanya itu hukumnya hanya sunnah. Karena ka'dinto sunnah, cokop ta' mabi sampè' ajhungka'aghi, cokop kalabân isyarat. Èngghi, kalabân isyarat. Sampè' dikatakan ka'dinto. Sampè' dikatakan ka'dinto, "Wa idza sabata annahu qatalahu faqutila," atau faqutila, "famata, fahal tajibu alaihi diyah?" Faqad qala al-musannif, "Law adda ila qatli faqad fala syai'a alaihi, li'anna syari' abaha qatlahu." Abaha qatlahu. Sampè' bâdâ masalah. Ketika misalnya mengamalkan zahirnya hadis ka'dinto, "Fal yuqatil," èpakon ponapa? Tokarè. Misalnya sampè' menyebabkan kematian, kadhi ponapa? Nah, ini ka'dinto penting, insaf. Artinya, ten kaulâ bân panjhennengngan kodhu dhâddhi orèng sè insaf. Mengamalkan hadis ka'dinto. Ketika sampè' bâdâ orèng meraktèk ka'dinto, sampè' menyebabkan luka misalnya, sampè' matè, apakah orang ini yang melakukan sunnah wajib majâr diyat? Maka dikatakan bahwasanya fala syai'a alaih. Ta' parlo, ta' wajib majâr diyat. Ka'dinto pentingnya kaulâ bân panjhennengngan ponapa ajâgâ sunnah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kèng ghellâ' èngghi praktèkkaghi jhâ' sar-kasar. Cokop kalabân isyarat. Karena bâdâ dhâbu, "Kullu labibin yafhamu bil isyarah." Orèng ka'dinto manabi orèng cerdas, tanpa kata-kata, kalabân isyarat ka'dinto ampon cokop. Nah, ketika Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam manabi dalam keadaan duka, sahabat ampon ngaonèngè sadhâjâ, dilihat dari raut wajahnya. Tanpa kata-kata, Rasulullah ta' kasokan ka'dinto. Dilihat dari raut wajahnya ka'dinto ponapa? Ampon cokop. Jâgâ para sahabat yang selalu menemani baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu pula kaulâ bân panjhennengngan, ketika bâdâ orèng abhâjâng ampon èparèng isyarat bâdâ satir è adâ'na, èngghi jhâ' samaksa ponapa lèbât, kecuali memang bâdâ hajat misalnya. Manabi ta' lèbât, misalnya sakè' tabu', èngghi sakè' tabu'. Sakè' tabu', maka usaha'aghi jhâ' lèbât è adâ'na. Ngala' ka pèngghir saos. Ngala' è pèngghir. Jhâ' sampè' lèbât è adâ'na orèng sè abhâjâng. Ngala' pèngghir. Ka'dinto. Ma'lè salamet kaulâ bân panjhennengngan dâri dhusa ka'dinto. Karena ka'dinto termasuk ghellâ' minal kabair. Termasuk dhusa rajâ. Termasuk dhusa rajâ. Fa innama huwa syaitan. Karena ka'dinto orèng ghellâ' èangghep sètan sè aghânggu dâ' ka orèng sè abhâjâng. Èngghi. È dâlem riwayat sè laèn, al-qarin. Napa qarin? Ternyata nèka Ustaz Hartono ka'dinto sè ngonèng. Pakar. Èngghi bisa èjellassaghi ka'dinto. Jhâ' setiap manossa ka'dinto, dâri hadis ka'dinto, andi' qarin. Bâdâ qarin sè bhâghus, bâdâ qarin sè jhubâ'. Qarin sè bhâghus ka'dinto qarin dâri malaèkat. Tandhâna ponapa? Ya'muru bil khair wa yanha 'anis syarr. Manabi kanca ka'dinto sè qorin sè bâdâ sè salalu ngancaè kalabân panjhennengngan, ka'dinto manabi parènta, marènta dâ' ka kabhâghusân, marènta dâ' ka, nyegghâ dâ' ka kajhubâ'ân, berarti ka'dinto qorin sè malaèkat. Tapè manabi qorin kalabân panjhennengngan sè ngancaè kalabân panjhennengngan ka'dinto marènta sabhâligghâ, èngghi marènta dâ' ka kajhubâ'ân bân nyegghâ dâri kabhâghusân, maka ketahuilah bahwasanya ka'dinto termasuk qorin mosona kalabân panjhennengngan. Nah, sèngkana manossa ka'dinto ponapa? Sampai Sayyid Ali mengatakan, "Fa iyyaka ayyuhal muslim ayyataghallaba alaika qarinus su'." Sènga' tè-ngatè dâ' ka orèng muslim, jhâ' sampè' kita itu dikalahkan oleh qarinus su'. Itu sè dâri sètan sè marènta dâ' ka kajhubâ'ân bân alarang dâri kabhâghusân. Untuk lebih jelasnya lagi bâdâ ahlina. Ahlina ka'dinto bâdâ Ustaz Hartono ka'dinto. Èngghi. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, mungkin cokop saka'dinto èngghi, karena dhân kaulâ asar ka'dinto langsung entar ka Talango, bâdâ mangkat. Pokol 9 langsung, ya. Pokol 8 ka'dinto mangkat sareng keluarga. Saporana, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.